A disidí konkretamente durante e reunionnan interparlamentario ku lo instalá un komishon pa eksplorá kon pa mehorá sirkunstansianan di detenshon den Reino. Esaki no solamente tin di aber ku e situashon di Venezuela, pero tambe tin di aber ku e sirkunstansianan di detenshon en general. Manera ta konosí, tin diferente reto ku nos konosé pa loke ta nos instituto korekshonal na Aruba, na Kòrsou, pero tambe na Sint Maarten, i den kuadro di esaki a disidí pa instalá e komishon aki. E ta importante pa yega na un plan komun kaminda tur islanan ta bai duna nan ideanan, pero tambe pa asina yega na solushonnan duradero i konkreto pasobra e normanan internashonal ku ta konta ta ta konta pa tur pais pa ku esaki. I mirando tambe ku sirkunstansianan di detenshon i ora bo violá derechonan humano ta Reino ta esun ku ta responsabel, e ta importante tambe pa Hulanda pa e sirkunstansianan aki ser drechá. No solamente nos ta papia ora di infrastruktura, pero tambe por ehèmpel di kuido médiko, programanan ku bo ta ofresé na detenido. Ke men esei ta e importansia pa ku esaki. Mi mester bisa ku konkretamente ya kaba a papia ku Minister di Hustisia riba esaki, e tambe tabata positivo pa ku e inisiativa aki i e lo wòrdu tratá tambe e siman aki durante e reunionnan ku tin entre e ministernan di Hustisia, e Justitieel Vierlandenoverleg na Kòrsou. Mi mester bisa tambe ku awor ei mi a kombersá ainda ku e lider di delegashon di Hulanda, señor Jan Paternotte, i el a splika mi tambe ku awe ainda E delegashon hulandes tambe ta manda un karta pa nan minister di Hustisia i nan minister di Rechtsbescherming pa señalá i enfatisá e importansia pa bin ku mehorashon pa loke ta e sirkumstansianan di detenshon. Un di e bishitanan di trabou ku nos a hasi na Kòrsou tabata na SDKK, anto ya nan Nos tur, tur parlamentario por a tuma nota di e sirkumstansianan di detenshon kaminda personanan ku ta hasi un petishon pa rechtsbescherming, manera nan ta yam'é, ta wòrdu ubiká. Anto e delegashon hulandes ta di opinion ku e sirkumstansianan ta lo mínimo pa un tempu kòr, si ora un persona wòrdu opgevangen yanan pa un tempu kòrtiku, pero ora ku e término aki bira muchu mas largu, nan ta kere ku e no ta kuadra mas ku e normanan internashonal. I p'esei tambe nan ta urgi e ministersnan hulandes tambe pa bin ku solushonnan konkreto pa por mehorá e situashon aki, den e kaso aki na Kòrsou. Mi mester bisa esaki ta un un palabrashon konkreto ku a yega na dje ku anos ta hopi satisfecho kuné i mi ta kere tambe hustisia lo keda haña su importansia durante e reunionnan interparlamentario.